Udine! Udine! Tutti insieme! Udine! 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 Ven, ven. No, no, dome tu, dutes trê, dutes trê. Dutes trê, no di bessole. Oh, insome. E bon, son daûr a fâ fieste. Frute, cemût ti clamitu? Luisa. Di dulà ventu? Di Sante Marie, chê curte, però, no chê lungje, chê curte. Ai capît. Chê altre? Famie, di dulà sono? Dutis dal gno paîs. Amiis, chi è Marie. Il plui biel paîs, contente, ma veramentri, pardabon, par furlan. Masse contente. Masse, insome, ma cjale, se une zornade cussì. Masse. Cjale ca, cjale ca. Fuarce Udin! Fuarce Udin, simpri. Alore, cumò dulà laiso a fâ un tichinin di fieste, in citât? Beh, intant chi si mangje, si bêf, si bêf. Dulà? Soredut. Ande chiosc. Vin il chiosc dal nestri club. Baste zirâsi. Di Sante Marie. Come si clama? Udinese Club Martin Jorgensen. Martin, giustamente, il plui biel fantat che al jere tal Udin. Pecjât che al è lât, d'altronde. Ma vin ancje, ma vin Coldrup, che al è danês distès, al è brâf, biel e bon. Biel, alt, insome, di maridâlu. Sì, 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 ancje se al è propit un zovin di maridâ. Sì, o sai, o sai, a podê, ma no, nol è il gno câs. Benon, alore cumò lait là vie, insome, tal vuestri chioscut, di chês bandis di là. E bevìn un taiut. Bon. E dopo anìn a fâ fieste a Udin. Bon, e sperìn ben. Benissim. Grazie. Fuarce Udin. Grazie. Vive Sante Marie. Buine Istât. Vive. Mandi. Maman. Eco. E cumò dulà anìno? Anìn a Sante Marie, George? Eh ben, anìn a Sante Marie, mi somee une biele compagnie. Eco, e chel li ce dîstu? Eco. Alore, fantats! Ciao biondo. Alore, beh, biondo, magari, insome. Cemût sino? Ma, contents. Eh ben, o crôt. Contents parcè une robe cussì, o pensi, o pensi. Un par volte, un par volte. O pensi onestamentri che une vitorie come chê di vuê no le vedi meritade dome dute le scuadre, a part l'impegn che a àn vût le societât, l'alenadôr, ma dute une regjon. Dute une regjon, dut il Friûl, parcè l'Udinese al rapresente no dome Udin, dut il Friûl, dut il Friûl. O sin contents, cumò anìn a fâ fieste. E sarès dome chê ore? Juste, no? Vin patît cumò di Vin patît in UEFA, vin patît in campionât, nus àn robât ancje tantis robis, però cumò mi somee che al è rivât il timp di gjoldi e di fâ fieste. Bon, mostrìn cheste bandiere a dut il Friûl. Friûl Libar, mandi, fuarce Udin. Ciao. Juhu. La vite dal cronist e je une vite dure. Ogni tant la si cjape tal comedon. Le int e scjampe e lis intervistis a van su pai stecs. Cjalait ce biele golaine di tonadis tai dincj che o vin cjapât. Oilà, fermes, par plasê, un momentut. No stait a scjampâ, dai, ah, ma e je une fieste. Fermiti, fermiti, fermiti un momentut. E tu, ce dîstu? No, no, par plasê. Frute, mandi, no sta scjampâ, fermiti un momentut. No, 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 no. Propit a àn gust di fâ fieste, a àn voie. Votare il giocatore fair play in campo sia per l'Udinese. Fermiti, fermiti, scuse un momentut. No, fermiti, dai. Oh, no sta scjampâ. Alore, no, no, no sta scjampâ, no sta scjampâ. Ah, e je scjampade. Qual è il tuo problema? No ai problemas. No tu âs problemas. Par fortune no. Fuarce Udin. Scampin vie ducj, via. A saran i cjavei masse luncs. Forsit chel. Comunque di cuant che o vin scominçât chê trasmission chi, tu sâs sbatât fortune. Oh, ma ti ai seguît le prime volte cu la Sampdoria, parcè... Bravo. Fuarce Udin. Bravo. E simpri. Oh, Signôr. Noi saremo sempre qua. Eh sì, eh. Ciao. Mandi. E je lade. Bloccata troppo bene. Alore, sin ca cun dai fantats che a fasin fieste, ma cumò a scjampin pal Udin. Dome un salût par furlan, par cheste scuadre rivade in Champions. Noi furlans! Oh, ma cul mâl, grazie. Alc al è alc e nuie al è nuie. Di dulà sêso? Cordenons, Pordenon. Oh, sì, sì, o sai, o sai. Benon, grazie. Mandi a ducj. Grazie. Grazie a voi. Mandi. Mandi. Ciao. Pecjât che no feveli, ma no impuarte. No impuarte. Su, su. Oh. Alore, Noaltris ca fevelìn par furlan, tu fevelistu cemût che tu âs voie. Mi no capisso tant furlan. Eh, ti capissi, ti capissi. Cjalait, cjalait, cjalait ce bielece. Le bandiere cu le acuile furlane che sventole tal cîl. Alore, o sês dute une famee ca vie di Udin? Sì. Nol mancje un, ma al è masse piçul par vignî. Al è piçul piçul? Piçul piçul. Trop timp? Un an e mieç. E ma podarès za tacâ a vignî. Lui al veve za tacât. E le prime volte che tu sês vignût al stadi, eristu piçul piçul? Sì. Cemût ti clamitu? Paolo. Scolte Paolo, secont te le partide, cemût vaie a finî? 2 a 1. George, George, le marijuane, le fuee, le fuee, li cjanaipe. A samee che a sedin i vicentins ca vuê a fâ il gemelaç. E cumò o tachi a sintî rumôr di giungle. Ah! E fasin i simiots. Viodût che ogni tant il furlan al à il senso fi umor di un taliban, visìn daurman che chiste e je une serie di batudis. Alore, o ai viodût che in chiste bande ca de curve, sì, le int e veve bandieris africanis, e veve bandieris cuntune fuee a cinc pontis che no je chê de leghe. Insome, robis cussì. No crôt, mi sameave di no. Jo o eri vignût par chel, parcè che o soi de leghe, no? Ah. Par chel, o pensavi ancje a le bandiere africane, cussì che par sei cuintri, par brusâle dopo, no? Par sei cuintri l'Afriche. O ai capît, ma viodût che tu eris chi tal mieç, tu âs viodût chei ca che a jerin in tate, alore, secont te? Sì, sì, in tate. Ce isal un gnûf grop di tifoserie dal Udin? Ma o crôt che al sedi un grup magari che al à cierts valôrs, no? E magari al ven al stadio e al cîr di mostrâur, no? Cun chescj simbui, no? Dopo, insome, su cuâi valôrs, insome, ognun al fâs i soi conts, no? Ma e cuâi sono i valôrs che tu fevelis? L'amicizie, stâ ben insiemi, no? Cussì vignî a viodi le partide, bevi un tai, magari fâsi une fumade di un cjic, un sigaret, cussì, no? O ai capît, quindi no rivâ ca, crevâ lis cjadreis, brusâ le int, fâ pachis. Se le scuadre no piert, no si fâs. E se piert? Compagn, dai, va ben distès. Insome, amôr universâl. Amôr simpri, l'amôr al è le robe plui impuartante dal mont. Amôr dapardut. Amôr pardut, pes feminis, pai oms, pes bestiis, pardut. Ma tu vûs jessi bussât. Grazie. No dome hooligans dulintor dal cjamp di balon, il stadi di Udin al è deventât lûc di incuintri e amicizie universâl. Ce messaç maraveôs, grande Udin, tu tu metis adun blancs, neris, zai, ducj i popui dal mont. Grazie, Udin. Anìn a cirî i africans, dai! Salve. Dut il mont al ten par l'Udin. Viva Udinese! Viva! Grazie. Forza Udinese! Ma anche lui gioca. Anch'io. Scusa. Complimenti. Ma dove gioca? Udinese! Io sono qui, capo di sindaco, io sono qui. Viva, viva Udinese! Forza Udine! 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 Vincete! Vincete 5 a 0! Udine! Udine! Oh! Udinese vinto! Alore, ancje tu ca al picnic? Eh sì, eh. Insome, strac, sin in finâl di stagjon, covente un tichinin, insome, stâ cuietut. Grinte ancje, no ur molâ cumò. Sperìn che a continuin a crodi fin in font. Tu le âs dite juste. Eh sì. Grazie. Ancje lôr a pensin cussì. Bon, forze Udin. Simpri forze Udin. E bon apetit. Grazie. Se tu risparmiâ une fete di salame. Ma magari un tai, siore. Un tai vulintîr. Mangjâ cumò o soi a puest, ma un tai vulintîr. Cussì mi plâs. Grazie. Prego. Fa che il mistîr chi al è me. Oh, grazie. Neri, neri. Neri. Eh no, compagn. Vonde, vonde, vonde. Vonde plen? No, mi... No, no, vonde, vonde. Mê cugnât al dîs di meti chel mieç parsore. No, no, vonde, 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 vonde. Boh, e alore... Chel mieç parsore. Jo di lavorâ, jo. Ti si rive cun une man sole. Ti doi ben jo di ben. Mandi, si tornìn a viodi co sarìn in Champions League, simpri tal mieç de salvadie giungle dal balon. Sì, grazie. Oh, la televisione, oh, la televisione! Prima volta in televisione! Di Siachi! Une violence tribâl! E cun chist si saludìn. O vin sufiert, o vin joldût, o vin viodût, o sin stâts mandâts a chel paîs, menaçâts, cjolts cuasi ta pidadis tal tafanari. Dut chist par l'Udin. Vonde.